maadokan pulo siriah bacabiak pinang bagatok nan lah taimpun dalam carano. Dek undang juo mangatokan gadang lahia batang tingkok, baranak makan ka tapian. Sakian sabab yang Baik. Pinang nan sabuah, palik lah sada jo gambianyo diupam manjadi satu. Siap lah kadangaran, imbau lah kalampauan, tambah. Sampai anggota juo. Sambah mangulikan salam, rila jo maaf maminta. Baa kini lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, kok bulek lah buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan. Iyo mangko ambo juo lah nan ka maangkekkan sambah mangulikan salam kapadonyo Datuak Tagak, maaf juo maminta. Rila. Baa pulo mangko saperti di Angku Datuak Sinaro Kayo, kok sakik pado tubuah dicari ubek. Ka Salman, gagah je dapek di Salman. Dia cari yang mana tag-nyo tu kan? Aku Salman. Apa, Bang? Apa isinya ya? Apa ya? Bilang apa? Selamat atau apa gitu? Tentang acara ini gimana? Selamat dah. Lama kita nggak bisa main lagi. Lama. Kamu tinggalin gue, Mat. Kita sandiwara. Oke, ngomong. Ada kecen sendiri imajinasi dek tu. Dunia Selamat buat Bang Rahmat. Semoga kekal selamat dengan kakek nenek. Amin. Dek, dek. Dah, dah, dah. Dah, dah.